Ito mga boss, panoorin natin ang naging salpukan ng ating kababayan na si Christian Ligani. Napalaban si Ligani dito sa Japanese na si Ayumu Hanada. Nitong Agosto lang ito mga boss. Kahapon lang. So ginanap sa Japan ang kanilang bakbakan. Sa mga hindi pa nakakalam, itong hapon, naging undercard na ito sa laban ni Cuadro Alas Casimero noong 2023. Nakalaban niya si Vince Paras at natalo itong hapon mga boss na ginanap sa Okada. Yung laban ni Casimero kay Pilipos ni Tumbua. Siya nga pala may kartada itong ating pambato na si Ligani na 8 wins, 5 KOs at may 3 talo. Habang may kartada naman itong si Hanada na 13 wins, 8 KOs at may 3 ring talo. So kung sino man ang matatalo rito sa kanila mga bossing ay magiging 4 na ang kanyang talo. Ayan po. Ayun oh, pumasok doon ang ating kababayan. Nasundot naman. First round pa lang, panay atras ng ating kababayan. Mukhang malakas yata ang kamao nitong hapon. Taga Palawan pala itong ating kababayan mga boss. Itong si Christian Ligani. Tinamaan doon ng ating kababayan. Yun oh, grabe ang upper nitong hapon. Hindi nga lang tumama. Tinamaan doon ng ating kababayan mga boss. Tapos ang round 1. Tingnan natin sa round 2 kung anong mangyayari. Tinamaan na naman doon ang ating kababayan. Wala pa tayong nakikitang solid na patama nitong ating kababayan mga boss. It rounds pala ito mga bossing. Kaya medyo mahaba-haba yung video. 長島選手はね、やっぱり砂川選手が大きいから、それに対抗するように練習してきましたって言ってた。練習してきたことがやっぱり試合に出てたよね。そのやっぱりこうね、その高さある砂川に勝ったのはこう長島とね、この高さのある花田との対決っていうところは楽しみですね。どうでしょう、ちょっとこのクリスタン・レガネの印象としては、マシオさんいかがですか？そうですね。もっとアグレッシブなんかなと思ってそうでもないかな。もっとなんかフィリピンやったらブンブン振り回していくのかな思ってましたけど。そうですね、まあ本人的にもやはり Panay atras ng ating kababayan. Paano makapag sit up ng suntok kung panay ang atras? 最後の戦いとなった2023年1月のアサエルビラル戦、このアサエルビラルの世界 Mas marami bumitaw itong hapon. 15KOとは非常にこの倒せるパンチを持っているこの世界ランカー相手にしっかりと最後 TKO 勝ちを収めたと。
いう戦いを見せた花田です。Ang ginawa ni Vince Paras dito noong 2023 mga bossing, no? Nung naglaban sila nitong si Japanese, nitong si Hanada, pinasok niya ito ng pinasok at hindi pinapurma. Kaya nakuha ang panalo ni Vince Paras. Kung matatanda ninyo mga bossing yung may picture ng Japanese na kung saan yumakap si Vince Paras dun sa Haponesa. So ito yung nakalaban ni Vince Paras. Itong Hapon na ito. Itong si Hanada. おお、ナイスパンチ。的にこのメキシコのボクサーってのは結構やっぱああいうファイターといいますか、結構 Tinatamaan pa rin ng ating kababayan maski naka-cover. 知らんフィリピンはああやって振ってくるのが多いけど、メキシコはどうなん？いろんなタイプの人がおるじゃん。芯をこう使ったことある、使ったりか雇ったことあるんですけど、やっぱり日本人とは違う、まあもちろんなんですけど、バネというかね、こんなとこからパンチが出てくるのかっていうね。その意外性。そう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 。今ではちょっとこう手数で原田で返しで強いの。そうですね。ちょっと Maganda ang jab nitong Hapon. あれ怖いよ。ここは一旦パンチの危険度を見ていったと思いました。 O bakit? なんかディフェンスやっぱりしっかりしとかないと、あれ一発モードなんて Daming からね。 kaitikan nitong referee na ito. ただ原田歩夢に関してはその前回のこの Ay, 日本での最 pusang 後の gala. 戦いとなった Binubugbog dito ang ating kababayan mga boss. 仕掛けてきたレガネ。 Yan. レガネが Tirahin mo ng tirahin. 花田選手のパンチに慣れてきましたね。ちょっとねこれもうちょっと近づいていいぞっていう距離感になってきましたね。青のグローブ、黒いトランクスがクリスチャン・レガネ。 Gumanti ka そ para して銀のトランクス、赤のグローブが Manalo. 原田ともに右のオーソドックス。これですね、こうやって近づいてきたわけですね。 yun, tumama ang ating kababayan. Yun pa. Sige, yun, ganda ng pero ang ganda ng patama ron ng ating kababayan mga boss. ボディ打ちたいですね。 Pero parang baliwala lang sa Hapon. Maganda rin kasi yung kanyang depensa. すごい左ボディ、左ボディ。 Na corner na 左の naman フ eh. ックを当てたところから少し畳みかけてきましたわね。危ない。怖い。 Tinamaan doon ng ating kababayan. 上げとかなあかん。 Yan, ganyan dapat. Suntukin mo ng suntukin. そう腹利かしたい左ボディですね。も効いてる。原田のこのボディ、そしてレガネの右。 May pasundot-sundot pa sa budiga itong あ、ナイスボディ。内割り側 Hapon で。 eh. 腹効いた。 Binubudigan niya yung ating kababayan 明ら mga かに腹を boss. 嫌がってるんで、もっと腹打っときたいですよね。 Saka maganda rin talaga bumitaw itong 仕 Hapon. 掛けられる前にこうボディをしっかり集めてっていうところは。原田、上ワンツー。これはナイスボデこういうボディで相手の動きを止めます。相手はかなりこのボディを嫌がっている。ィ。なんでか知らないけどね、フィリピンボクサーはボディが弱いんですよ。ああ、それはもう見てこられたな。ほぼ全員というぐらいみんな Masipag 弱い。 bumitaw itong Hapon mga boss. なんでなんかなんで食べ物の違いなのか何かね。体の作りもあるかなかもしれないですね。まあ誰かのフィリピン人がバナナ食べてるぐらい言ってたけど、それ絶対嘘やろ。 Sayang yung ねえ、そうそう。 malalakas na bitaw ng ating kababayan hindi tumama. 強いというところが見られたところで、おー勢いをつけた右ストレートを放っていきました。 Yun, tinamaan ng ating kababayan. だいぶ3本でな、なしろ。はい。だいぶ3本でな。さあ、第4ラウンド。このクリスチャン・レガネですけども、13歳の兄弟全員がボクシングをしていたので自分も始めたというのがきっかけだったそうです。ボクシングファン。まあ、ただ相手のこの花田をこのやっぱり評価してこの非常にまあ全国この世界でも戦っている危険なボクサーであるというその評価を下していました。これ出どころの難しい強いパンチというのを持っていますね。おお、怖いな。ちょっと会長から怖いなという、ね声が飛びましたけど、こう花田としてはちょっとこうボディ効かせたいなっていうところで、はい、
ただ右のストレート。レガネも Talagang sumusugod itong Hapon, oh. Matapang din talaga. もうちょっと下でもいいぐらい。そうですね、体格的には。 Kayang-kaya niya kasi yung suntok ng ating kababayan, スーパー kaya 階級でもやってますし、バンタム級でも戦って sinusugod niya mga boss. 大きめやねんな。はい。前回のタンザニアでやった時は多分スーパーバンタム級だったかな。はい。いろんなその階級で。スーパーバンタムはちょっとちっちゃすぎるわ。ワンツースリー。 Tulad nun, ang lakas ng bitaw ng ating kababayan pero hindi tumama. さあ静かな展開が少しこの4ラウンドは続いています。ね。やっぱあそこから返してボディを打ちたいね、花原君は。やばい、弱らせていって、ほんで最後上で、ああ、だから今の聞こえたんかな、今の。ドンピシャですタイミングでしたね。ドンピシャ。セカンドの部分でやっぱり自分がしっかりリードパンチ出してっていうことなんです。そう。あとはそのあれでやっぱり弱らせていって、やっぱり最後上でボン。もしくはもうボディのままでもう寝かすか。聞いてるよ、ちょっとね。Kompleto kung bumanat itong Hapon mga boss. 明らかにこうやっぱ相手もボディちょっと嫌がってる。そうですね、 Tinatarget niya budiga もっとついていきたいですよね。 sa taas, sa mukha. May upper, may straight. パンチは一発はありますけど、効いた。わ、効いた。 Magandang kombinasyon nitong Hapon. 返すレガネ。 Ayan, oh. わあ、ただやっぱり強く振る。これはもうもらうと怖いパンチを出しています。かなり強心気味。しっかり右返す。コンビネーション。ちょっとレガネの方は単発に結構グンという感じで。ワンツー。ナイスボディ。スボディから上。ちょっと効いてきてるよ。現在が4ラウンドです。そろそろ折り返し。フライ級の8回戦です。ボディから上。まだボディ。しっかりとこの4ラウンドはボディを当ててという原田歩夢。いいね。見ても原田のこのペースで戦うっていう展開になったりとかしたらまた関西盛り上がります。それ面白いね、本当に。終わったら言ってみようかな。さあ第5ラウンドです。原田歩夢としてはこの3年7ヶ月ぶりのゼロ一戦。前回の、その互いこの顔面をパンチ、レガネも少しペース上げてきたが、ナイスフック。ワンツーでかなり近づいフックを入れてます。ちょっと笑顔見せてるぞレガネ。少し不穏だが、ぼちぼち仕留めに行きたいね。さあただ手数はやはりここは原田。レガネ鏡見ながらしっかりとナイスボディ。このボディです。徹底してこのボディ。それが4ラウンドはかなりこのレガネの、ね、手数を、もう本当に少なくさせるっていうのには成功しましたので、いいタイミングでボディ入ったら倒れるけどな。そこをどう、原田としても決められるか。ここまで12勝のうち 8KO と、十分倒せるパンチは持っている原田です。やっぱり散らしといてね、相手が思ってない見えないところでポンと入れたら。ここもちょっとなかなかレガネは手が出しにくい状況。そうですね。こうラウンドのね開始タイミングでいきなりこうブンと振った部分はあったんですけど、させてない原田の良さはどういうか。ただスピードがあるんじゃないですかね。スピードちょっと速いレガネより。レガネもこの地元のその首都圏の大会では金メダリストというこういう実績も持っています。ボクシングの実績も持っています。アマチュアでですか。そうですね。はい。海外ではその通するところですね。だからこそ海外でというところ。近距離の戦いです。このロープ際に追い込んでこの原田。またリングの中央、しっかりこのリードジャブからのボディというところは展開として作っています。ジャブから、またここはレガネがいく。なかなか会長、レガネが前手がなかなか出しにくい状況になってますね。見てる方は勝手やからね、もっと打ち合いせえと思うんで、追ってしまうんやけどね。でも行ったらちょっと怖さはあるんでしょうね。もうぼちぼちだけど、スタミナも切れてきてるんちゃうかなと思うけどね。それもレガネ。
んだけちょっとこう、やっぱりこう動かされて、ちょっと自分はブンと振ってる。自分以降もあんまり打てへんもんね、こいつ。あ、来た、今来た。今のは、今、少しふっとこう、レフェリー見たもんな、今。もう止めてくれよ、思ってるじゃんか。それはあたりちょっとなかなかございません。冷静さ持っている。なるほさあ6ラウンドです。ど。あとは、奈良君の KO 勝ちを期待する。この日本での3年7ヶ月ぶりというところ、小ジムに移っての初戦という戦いでもあります。強いやつと以外戦いたくないとも言っていました。さあ6ラウンド、ここまでは本当に終始リードパンチ、そしてボディもしっかりと効かせている原田歩夢。6ラウンド入っても原田の動きどうでしょう、そこまでこう疲れなどを感じないんですか？そうですね。はい、あとはその相手のやっぱりそうですね打ってきたパンチに、はい。ガードを割ってくるようなパンチ、やはりこのパンチの強さというのはこの終盤でも持っているレベル、はい。ナイス。ナイス。ちょっと岩田やるかな。そこを見ながらフェイントを入れつつ先に手を出したのはレガネ。もうちょっと花子はまとめに行ったらええんちゃうかなと思うけどな。ちょっとでも本当にこう落ち着きながらこう相手の様子も伺いつつの展開ですね。あまりこう決めに行くっていうよりはちょっと見つつトントントン。ボディ聞いた。明らかにボディ効いとる。嫌がってるもんな。でも会長ボディの突きでいうとどうですか？ボディの突きっていうところでいうと原田、はい、本当にボディ効かせて締めるのが一番ベストですね。そうですよね。か、ボディから上につないで。そうですね。いやなんか、レガネももう半分ボディ打たれてナイスボディ。いやー、よかったですね。これでいいね。レガネなんとか立ち上がったがAy, low blow. 再三効かせていたボディが Low blow mga boss. これでもう一回。Tinamaan sa bayag ng putsang. まだここは Sabi ng hapon matigas kaya binabayag niya na. 2度目のまだやるか。 Ayun, maliwanag, knockdown talaga. Pero yung una mga boss, hindi yun ano, kitang-kita naman eh. Maski walang slow mo. Tinira niya sa bayag itong ating kababayan. Pagod na rito yung ating pambato. Tapos tinitira pa sa bayag. Grabe, hindi napapagod itong hapon eh. Walang tigil sa kakabitaw. だけど、 2回目のダウンなんか何ももらってんのに休憩のためだけに倒れましたもんね。 Ensayado rin kasi yung mga Japanese talaga mga boss. Saka suportado sila ng kanilang government. さあこの回復具合はどうか青のメガネ。 ボディ。 Hindi kagaya rito sa atin na nako po. Medyo mahirap ang suporta rito sa atin pagdating sa boxing mga boss. ワン、ツー、ボディでいいんちゃう？ Mahirap ang suporta dito sa gobyerno. Pero kapag nanalo naman at naging world champion ang ating mga pambato ay siyempre bit-bit nila yung bandera ng Pilipinas. うわー、ナイスジャブ。 Doon pa lang kinikilala, no? Doon pa lang kinikilala ng ating gobyerno. 倒してほしいな。 Dapat suportahan. ね、オール判定やもんね、今日。 May pera naman ang Pilipinas mga boss eh. Nababalitaan nga natin うまいこと休んで少しでもボディ billion-billion ang ダメージを軽減させてるところでしょう。 nawawala sa blood もうボディ control のためで残るんで、ここでもう一発きれいなボディあったら Sabi また nila yan. すぐにダウンにつながると思いますけどね。 Pero pagdating sa sports, hindi nila, lalo na sa boxing mga boss, hindi nila
masyadong sinusuportahan. Wala masyadong suporta ang mga kababayan nating boksingero pagdating sa だけに動いてるんで。 boxing, itong ating government. 本当に置いたボクシング。ああやって Hindi nila masyadong, hindi ko naman sinasabi まあ na もうここまで徹底的にディフェンス hindi talaga sinusuportahan, pero はっきりボディ当てるのむずいですよね。 wala eh. Hindi katulad sa Japan na full support yung government sa mga boksingero, sa mga atleta, kahit anong atleta mga boss. なかなかボクサーは打ちにくいって言ってね。 Dito sa atin, wala 彼 eh. のボディだけは食らうまいぞ。そうそう。無駄なクリンチしてくるでしょ。もうそこで打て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 。 Kasi yung tema rito sa atin mga boss, no, nauuna yung pangungurakot, 今のローブローでした。 nauuna yung mga hindi magandang gawain dito sa atin kaysa まあローブロー suportahan ang ating mga kababayan sa sports o sa boxing. 野田レフリーローブ Ayan, mukhang tinamaan na naman ng loblo. Binayag na naman yata eh. 右の打ち下ろし。左のジャブ。さあもう残りあとそろそろ10秒というところ。 10秒やな。あ、なんとか本田入ろう。あ、俺だ、チャンス。とか耐えてるのがね、あり切った。メガネもかなりタフに戦っています。 Di napapagod itong hapon, no? Grabing panay ang talagang sinusugod niya yung ating pambato. Simula round 1 hanggang ito, round 8 na ito mga boss. 会長からもそのためにもやっぱりね、ここは KO で飾っておきたいね。 Talagang hindi niya 勝利の tinitigilan. 内容にもこだわっていきたいという原田のゲーム。最終8ラウンドです。ボディ。いや Ito pa pala ang プロモ round ーター目線もあるからね。はい。 8. So round 7 pala yung kanina. やっぱり KO はお客さん喜ぶからさ。そうですね。うん。やっぱりこのボクシング一番盛り上がるのはやっぱりそうなんです、そうなんです。 2つダウンは奪ってますので、もう1つダウンを取ればもう KO がその瞬間決まります。 Walang humpay kung bumato itong si Ayumu Hanada. 展開からしたらね。はい。よし、最後倒してくれと。 Maganda ang kondisyon ng このリード Hapon. ジャブから本当に綺麗なボクシングを見せて、まあ、どうしてもこうメキシコ帰りと聞くと、まあ、そういうメキシカンなこうスタイルをいろいろね想像してしまうんですけども、本当にこう日本のこの正統派ボクシングを見せている森の原田歩夢です。あ、ナイスボディ。効いた。相手が下がった。効いたぞ今。なんとかここは強振を見せるレガネですけども、ここはしっかりとそのあたりの対応を見せています。 Napapansin lang natin dito sa hapon mga boss, no, hindi madiin ang kanyang mga suntok dahil marami nang tinanggap ang ating kababayan eh. Dahil kung madidiin yung kanyang suntok mga boss, kanina pang natapos ang hindi na aabot sa round 8 itong laban nila. Marami siyang pinatama rito sa ating kababayan pero hindi madiin. 厳しいな。 Kaya umabot sa round 8. 一度その動画で見た時とこの原田のこう違いとかありました？こう見てみてよりいや、まあいいな、はい。ところはやっぱスピードもあって、ディフェンスもいいですし、やっぱまとまってますよね、ボクシングはね。いいボクシングだと、いいボクサーだと思います。なのであとはそのボディ効かせた後のその、まあ、器用さといいますか、そうですねの本当に顎を打ち抜くそういったこの相手を倒すうまさみたいなところも見せていきたいというのは原田。ああ、ナイスジャンプ。チャンス、チャンス、今チャンスやね。ジャブがまあかなりいい形で顔に入りました。 Grabe, hanggang sa huling rounds ginugulpi ang ating pambato. Ang tindi nitong hapon, no? 仕留め切って終えられるか原田歩夢。レガネもまあただ6ラウンドダウンを奪われたところがもう耐えてああ、耐えてナイスボディ。ボディに対する警戒もかなり強めています。守り。あ、30いっていけ。ラスト30。今日まだこのボールを Talagang sinusugod niya mga boss mula round 1 hanggang matapos yung itong 不思議なもんでね、KO 続いた 8 KO rounds. 続くってね。ありますね。sipag nitong hapon na ito. しっかりとリードジャブから。いえ、畳みかける。畳みかける。いえ。おい、横持ってる。いえ。 Ayan, natapos na mga boss. So, panalo itong Japanese na si Ayumu Hanada by unanimous decision. Grabe, hindi napapagod itong hapon. Matindi rin ang kanyang resistensya. 3年7ヶ月ぶり日本の地見事フル
勝利。